Apastil nani Sturka, sapta 21, bors 23 bara 37 ba kat. Pilipi watla bilara Gâd ingnika ba bara ai banghwi kan. Naiwa napakan nani, ta uplika nani, man wamtla bilara Gâd ingnika ba ai banghwisa apia kaka tama tara baman sa. Man luhpiam waitna, man luhpiam mairin ba nahki sa? Naiwa napakan luhpia ailal bara sa kas aisaia kau laik. Naiwa kristian luhpia ailal bara sa saura kau laik. Diara yamni daukaia watlikara aisika nani sin smalkras. Ailal bara sa ai luhpia ba tiara takan win taim makas wisa smalkaia apia dan. Kuna aisa wan bisniska sa Gâd bila ba smalkaia wan luhpia nanira. Bara wan luhpia nani ba sin Gâd sibrinkara iwi wapbia bara witin nani sin Dawan kupia laka ba daukbia. Kuna yawan yabal ba marikras kaka nahki sip kabia Gâd yabalka ba daukaia? Apastil Pâl ai uplikankira Pilipi watlara kan bara Judia wina waitna kumi wan nina Akapus, witin ba prapit waitna kan, Gâd dahra aisasara kan. Bara na waitna sika pas taim yuara Antiguo Testamento ra prapit nani bara kata daukanka brikan. Na waitnika prapitka ba sika wihki muni pri holikra bui prapit daukan, you know. Profecía sika es directo. Mensaje kum man mai takaia ba aimaksa. Bara na waitnika Akapus ba sika bal wisa Pâl ra ai mihta nani, ai main nani wilki muni naku man ra mai priskan kabia Jerusalem ra wama taim bilam kaikisa. Naiwa upla ailal bara sa profecía wisi aisisa, sakuna dukia ba ai mangkras. Profecía sika ai mangkaia sa dukia ba. Ani profecíaka kum ai mangkras sa kaka baha uplika ba kunin daukan. Kuna profecía sika ai mangkaia sa. Profecía tanka ba upla kum sin bui interpretar mai muni maikras ba, Gâd bui man ra mai win, man bui wiaia. Upla naiwa sinska ba saura man impakisa. Kuna Baibil bila wisa, profecía sika es un mensaje directo Dawan wina man ra yang ra, bara baha sturka ba wiaia sa uplika ba ra. Kuna naiwa profecía ailal bara sa Dawan bila naku wi ba, okay, ai mangkras sa kaka ba profecíaka ba kunin. Ai mangkbia kaka ba ba rait. Mensaje kum directo Dawan wina man ra mai win. Ba mita profecía ba wal sa kum ba falso, kum ba verdad. Bara ani ba yawan ra wal sa. Kum ba falso ba bal sa kaka ba ba kunin. Man ra naku mai takaia sa wika ai mangkras sa kaka ba kunin. Blestu sa ai mangkaia sa, profecía sika ai mangksa. Takaia sa blestu. Bara apastil Pâl ra sin baku win an rait. Apastil Pâl ra alkaisa Jerusalem ra wabia taim. Bamna naiwa upla ailal bara sa saura interpretar munisa lengua ba wihki profecía ba wal. Upla twisa sat aisi ba Gâd Spirit Holikira bui yaban aisi ba, ba ba profecía wisa. Profecía sika es un mensaje directo Gâd wina man ra, uplika ba ra wiaia, sus ra wiaia kaka wiaia. Profecía sika ba ba difrent kum sa lengua wal. Twisa sat aisi ba prisantka ba wihki Gâd dahra aisaia ba wal difrent kum sa. Gâd dahra aisaia ba sika Gâd wina man ra maiksa. Twisa sat aisaia ba sika man wina Gâd ra. Kum ba iwi aula, kum ba ul auya. Iwi aula ba Gâd wina ul auya ba maya wina ul auya Gâd ra. Wel, ban kaka ba ba yawan lukaia sa, entender takaia sa. Profecía falso kum kaka ai mangkras kaka ba ba kunin. Blestu sa ai mangkaia sa Dawan bila man ra aisan ba. Bara Pâl bila man nani dia munisma, man nani ini yang kupi krikisma, yang ridi sni ai priskaia man apia, bamna witin sip wan bila walras kan, bara yang nani ban swin Dawan kupia laka daukan kabia. Naha yua nani ninkara yang nani duki sut dauki ban Jerusalem ra uli wari. Bara disaipel nani tila Cesarea wina yang nani kulmira wan. Bara Saiprus uplika kumi Mnason wi ba bri balan, witinka patita ra wina disaipel kan, witin watlara yang nani dimaia kapri. Mnason ba sika Cesarea ra bara kan, sakuna Jerusalem ra sin utla kum bri kan. Bara witin aikuki kristian lalukra dakni kum aula apastil Pâl kira, kuna naha nani sika nisan wala. Yu nisanka nani ba sika nisan wala ba Gâd uplika takaia aitani apia kulki kan. Bara apastil Pâl sika naha nani uplika ba Dawan ra yaban alkan. Bara Pâl ba naha mita naha nani uplika kira aikuki Jerusalem ra aula, bara witin Mnason watlara bal takaskan, bara takaski Dawan bila smalkaia bara serts nani ra wapi kaikaia kan. Pâl ba taim Pâl hospitaje atkras kan, lalahla apu kan. Pâl hotel kum ra dimras kan, blestu kan lalukra kum watlara dimi bara takaskaia kan. Bara Pâl ba witin Jerusalem ra naha mita pat wan, bara witin bara wihki Mnason watlara takaskan, ba aikuki ai uplika nani 12 hombre tauki nani ba kira bara takaski, bara witin nani Dawan Jisas Kraist latwanka wal ris kum brin. Pâl sika witin Cesarea nani saitka wina mahka Dawan bila ba smalkisi balan bara upla nani ailal wal sin witin balan kan Jerusalem ra. Jentail nisanka nani dakni nani kum kira balan. Bara Ju nisanka nani ba want apia kan apastil Pâl ba Dawan bila smalki ba baku smalkbia. Bara kaisa ba dukiara aisi kaikaia Apastil Sturka capítulo 21, versículo 17 wina. Dawan bila naku wisa: Bamna yang nani Jerusalem ra balri bara wan muihni nani yamni wan brin. Bara yua wala pali yang nani wal Jems ra wih dimri, chach almuka nani sut sin bara kan. Witin baha nani ra ai lakula win, diara bani pali maisa pakan, Gâd witin warkka ba mita upla satka wal tilara daukan kan ba. Bara namit Pâl witin Jerusalem ra wan. Jerusalem ra wan taim, Jems watla ra diman. Jems ba sika wal kan. Jems Jan muihnika ba sika capítulo 12 ra pruan. Oke, naha Jems ka sika Jems Jisas muihnika, Dawan muihnika. Bara Jems ai watla ra brin naha apastil Pâl ra bara ai uplika nani wala nani wan kan ba sin. Nana Lukas ulbisa, Lukas bila yang nani wari taim ai watla ra ai brin wisa. Bara chach almuka nani ba sin bara kan Jems watla ra. Nu apia sna apastil nani wala ba ansara wan kan. Pitar baku, wala nani baku nu apia ansara wan kan. Kuna wan taim chach almuka nani baman bara kan, kuna apastil nani wala apu kan. Apastil kumi man bara kan Jems Jisas muihnika ba. Bara namit ba baman bara kan na mita Jems witin ai watla ra brin apastil Pâl bara plun yaban bara rista kan. Bara yu nisanka nani wala nani sin bara kan baha chach almuka nani. Bara yu nani sika ai laka dauki kan Pâl ba Jerusalem ra wabia kaka alki ikaia. Diara wala lukan kaihka apu kan. Bara apastil Pâl witin bahara wan ai uplika nani kira wan bara Jems ai watla ra brin, aikuki bara takaskan. Aidani pain, kau aisi aula bara wisa, bara Pâl witin chach almuka nani ra maisa pakan, Dawan witin nani ai wihta ba wark tara nani daukan kan ba. Bara chach almuka nani ba sin lilia takan Gâd warkka ba pawi ba dukiara. Lilia takan aikuki Dawan sturka aisan lilia takan nahki Dawan warkka pawan. Bara naha Jems sika asesor baku mangkan kan, chach bilara witin ba lalka baku swin kan baha Jerusalem chachka ra. Bara namit Jems ai watla ra brin bara aikuki bara lilia takan. Witin nani baha ba walan Gâd ra mayunan wisa baha warkka tanka ba dukiara. Bara wisa versículo kau aisi aula bara yu nani tilara tausin ailal pali bara sa kasak luki banghwan ba. Bara baha nani sut lâ tawan lalaura sika. Witin nani man dukiamra sturi walan man upla sat wala nani tilara iwi ba smalkisma Moses laka ba swiaia. Ai luhpia nani ra sin wan aisa sainka mangkaia apia wisma wisa. Wan laka natka nani ba sin ban bri tauki kaia apia. Bara kaikram lalukra nani, kristian nani ba ailal ba yura tausin ailal nani Dawan ra alkan kan. Sakuna naha nani yuka nisanka ba Jerusalem dukiara aisisa. Yu nisanka nani ai natka kum brikan Dawan laka Moses ra yaban kan ba ba daukbia. Kuna baha daukaia ba sika yu nisanka nani baman daukaia kan laka ba, upla Jental nisanka nani lika apia. Bara wisa, baha nani tausin ailal nani ba tilara man dukiamra walan man ba smalkisma wisa, Jental nisanka nani ra sturi yamni baman apia sakuna, man ba smalkisma wisa, Moses laka, Gâd laka yaban ya ba, ba ba alki daukbiara. Naha laka sika Ebraham yua wina sa, Moses laka baman apia. Ebraham yua wina naha laka ba takan. Ebraham ra Dawan bila win, man luhpiam nani ba sainma, uplikam nani ba sin. Bara naha laka ba yua ailal wina witin nani brisa. Bara naha laka ba sika Jental nisanka nani ba sip twilkras kaia kan. Bara Pâl sika witin aisi param smalkisa, Ju nani ba Ju baku iwaia, Jental nisanka nani ba Jental nisanka baku iwaia. Kuna Ju nisanka nani want Jental nisanka ba Ju nani baku iwbia. Sakuna sip apia sa Ju nisanka kum ba Jental nisanka wal baku iwaia. Laka ba difrant difrant pali kan. Bara laka ba sat aihka kan ba mihta Dawan ba kaikan, baha laka nani ba witin wal waras kan. Baha laka nani ba Dawan witin wal waras kan. Laikra muihki nani, naha nani uplika ba luki kan ba, baha nani wan luhpia nani ra Dawan aisa sain mangkaia apia wi kan Pâl ba baku smalkan wisa, bara Moses laka ba tak, lâ almuk ba wan nina ra swi Antiguo Testamento laka ba, bara namit kaka lâ raya baku smalki kan wisa, kuna kunin aisisa. Rait, Dawan bila wisa, lâ win upla kumi sin swak takras. Sakuna lâ ba main kaikaia sa yawan. Rispik munaia sa. Ani uplika kum ai mamika ra prukbia kaka dia wisa, trabil dimbia wisa. Ani uplika kum saura droga nani dibia kaka sip sa silak ra mangkaia, ba ba lâ kum. Sakuna upla ailal lukisa, naha waitnika nani Moses laka ba kau tara bara Jisas laka ba. Moses laka ba wala, Jisas laka ba sika wala. Moses yua ra nampa kum krikbia kaka pana sin krikaia, kuna Jisas yua ra sika nampa kum krikbia, mawan tayara wipbia sin, mawan sait wala yas pana lika wiprama. Waihlamra latwan kaiks. Waihlamra latwan kaiks, saura mai munbia bara yamni munaia lan kaia. Bara apastil Pâl ba witin Dawan bila ba param pali smalkan. Upla nani bani ba sin sip kan walaia Gâd bila ba. Yu nisanka nani ba tilara Dawan ra ailal lukan bara kata wisa Dawan bila. Sakuna witin nani ba Pâl bila aiwaki kan balka aisi kaikaia dia muni baku smalkisa sapa. Kuna witin nani dauki ba kunin daukisa. Bamna nahki sa witin nani man balram ba blestu walbia sa. Bamna yang nani mai wisna na daukma, yang nani ra waitna walhwal brisni, witin nani ai mihta buki ai bila aisin kan. Baha nani brisi witin nani wal winam kir daukram bara man witin nani dukia aibapma. Bara witin nani ai tawa klakaia mana bara upla sut kaikbia diara man dukiamra walan ba bahki kan. Sakuna man bui kasak wapisma, lâ sin ban kulkis brisma. Upla sat wala nani kasak luki banghwan ba dukiara. Yang nani ulbi yari witin nani diara aidol ra sakripais dauki yan ya ba alkras kaia. Bara tala sin apia, diara katki ikan nani ba sin apia, rok laka ba sin apia, bara ban alkaia apia, bara mika Pâl witin waitna nani ba brisi wina kir dauki tempel ra diman. Bara klir daukaia yua nani ba param marikan, waitnika nani bani dukiara sakripais daukan kan ba kat. Bara yu matlal kabi pura kumi ba uria luan kan, Ju nani Asia wina witin ba tempel ra kaikan bara witin nani upla kwara ba puk maisa kapan bara Pâl ba alkan. Pâl sika witin Jems Jisas muihni watla ra kan. Bara aikuki bara asla taki bara kan lalukra nani wal nankira bara Pâl ba sika bila aiwaks alkaia Jerusalem uplika nani ba. Jisas sturka ba upla sut walan bara kasak lukan. Sakuna kau Moses laka wal wapi uplika nani ailal bara kan, latwankira nani. Moses laka wal wapi uplika ailal pali bara kan. Bara namit baha laka wal wapi uplika nani kan ba sika Moses laka ba wal wapi na mihta Pâl mapara buaia kan. Bara Pâl mapara buan, bara Pâl mapara bila aiwaksa nahki daukaia Pâl ra alkaia ba. Bara Pâl ra lalukra nani ba bila wisa, yang nani ridi mai daukamna, ba tempel ra wan dimi waisma. Baha yua ra sika Pentecostes yua kan. Upla nani wihki Dawan ra tingki wiaia yua kan upla sut. Bara Pâl sin sika ai natka baku, Ju nisanka baku, witin waia kan. Bara Pâl sika witin nani aikuki Dawan bila ba smalki kan upla sut ra. Upla nani ra smalki kan Ju nisanka baku. Bara witin nani sika Jentail nisanka nani ra lâ kum yaban kan kum Antiokia sertska ra, Siria kuntrika saitka ra serts nani bara kan, trabil nani bara kan, yu kum Ju nani nisanka dakni kum wihki ma yawi. Nani uplika Moses laka ba briras kaka, sut ba Dawan uplika apia sa wi smalkan. Baha yua ra apastil Pâl witin balaia kan Jerusalem kat baha laka ba wapni daukaia kan. Bara baha yua ra kaka Sailas blikan wan, dakni nani walakira, bara aikuki baha laka ba wapni daukan, bara win daiwan katki kan piaia apia, aidol ra mayunaia apia, rok laka wal prawaia apia ban yaban kan. Baku daukbia kaka, witin nani ba lâ wina takwan sa. Ba baman lika sip kan briaia ba, ba rait Dawan bila sin wan smalkisa. Sakuna naha nani uplika aisi kan ba, apastil Pâl ba wi kan, upla kumi sin aitani apia sa, nisan wala ba nisan wala daukanka briaia. Ju nisanka ba blestu wel Kristian lalukra atia sa, sakuna sip kan Moses laka ba pis briaia. Sakuna swaki sakan laka upla kum sin briras, Moses laka main kaiki taka wina. Upla sut ba swaki sakan sa Gâd kupia yamni laka mihta. Moses smalkanka ba witin nani brikan, sakuna Dawan Jisas sturka ba kau ai taura brikan. Bara Pâl sin Kristian lalukra kan, sakuna witin Moses laka ba swisi si taukras kan. Witin Kristian baku Moses laka ba brikan, bara witin lalukra baku sin Jisas Kraist laka ba ra iwi kan. Sturi yamni ra iwi kan. Apastil Pâl ba kaikan, upla nani ba nitka tara brikan, upla nani ba pât nani brikan. Bara Pâl witin bara wan bara tawa nani pain klakan, wina pain sasahkan, bara tempel ra waia kan upla nani kira aisi kaikaia. Bara tempel ra wan taim Ju nisanka nani bara kan, bara Asia sait wina dakni kum bal iwan kan apastil Pâl nina bliki. Pentecostes yua ba witin nani bara celebrar munaia kan. Asia Menor saitka wina Ju nisanka dakni kum bal iwan kan, bahara tempel ra mayunaia Dawan. Naha nani waitnika ba kaikan Efesus ra Pâl ba sin trabil dauki, baku wisa witin nani bila. Bara Cesarea ra sin bal iwan sin sat trabilka daukisi Pâl ba bal luan. Bara namit kli naha kat bal nara smalkisa ba kat Pâl sika upla dakni kumkira tauksa, Jentail nisanka nani baman. Bara ba yua ra sika tempel bila ba sika dibait kum brikan. Jentail nisanka ba pis lupia kum ra asla takaia kan. Ju nisanka ba lika kau kaina bara. Jentail nisanka ba witin nani mapara diara apia kulki kan. Jentail nisanka kum Ju nisanka tempelka ra dimram kaka maikangbi sakaia kan. Sip wal yamni waras kan. Bara Pâl sika witin Jentail nisanka dakni kum briki tempel ra Ju nisanka nani asla taki bara brih dimwan kan. Bara kau waihla ra saman. Bara Pâl witin tempel ra Dawan bila smalki kan taim, Baha Cesarea sait wina, Efeso sait wina bal iwan Ju kan isanka nani kan ba dia daukan, dia daukan. Witin nani bila wisa, naha waitnika sika tasba ra trabil muni ba. Upla wala apia, naha waitnika. Bara kaisa yawan alkaia, Moses laka ba witin bui tikaia trai munsa. Wan damika nani laka ba witin bui tikaia trai mun bara, kaisa yawan bupi bara alkaia, bara witin ba yawan ikaia. Sin yul wail nani kan baku, yul wail daiwan kum ra alkaia kan baku, kirkut ban, ai napa sutar ban, bara Pâl ra bal alkan. Kaina manis Jerusalem ra bal aikan taim wi kan pri holikira bal man kainam ra pât nani bara sa. Kuna Pâl sika lukanka kum bri, witin raya kabia prubia sin, Jisas sturka ba smalkisi pruaia luki kan. Witin mapara win takaia ba lilia sa, witin mapara sari kaia ba lilia sa. Bara alkan apastil Pâl ra alki saura munan Jerusalem ra. Sin Jerusalemka ra sika Jems, Jan muihnika Jems lal dakban. Bara baku sin, sin Jerusalemka ra sika Jisas ra ikan. Sin Jerusalemka ra sika Jan, Jisas Kraist ra tahbi daukan ya ba waitnika Jan tatahbra ra lal dakban. Sin Jerusalemka ra sika prapit Jeremaia ra silak mangki kan. Prapit nani ailal ra saura munan sin Jerusalemka ba ra. Ba mita Jisas Kraist yu kum Jerusalem dukiara inan, aimamna tara lulkan Jerusalem tawanka ba dukiara. Bara kau aisi aula bara wisa, bara prak alka, bara yu matlal kahbi luan ninkara witin nani Pâl ba bara kan bara alkan. Bara ai ta baiki wini kan Israel waitnika nani, help wan muns, naha sika uplika ba, upla sut tasba banira watawi smalkisa, wan uplika nani banghwi ba mapara, lâ ba mapara, naha watla mapara sin. Muni sin witin Grik nani tempel ra bri bal dingkan, ban naha watla hulikira na sauhkan. Bamna witin nani baha kaiki kan ra Trufinus, Efesus uplika ba witin wal tawan ra kaikan, witin nani lukan Pâl bui tempel ra bri bal dingkan. Bara Pâl ra alkan, bara wisa, Ju nisanka nani, bal help ai munsi, naha sika waitnika kata ba. Naha sika tasba aiskara upla ra saura smalki ba, Moses laka ba tikaia wisi iba naha waitnika. Purkara witin sika tempel na sauhkan sa, upla nisan wala nani sal wan tempelka ra dingki swin. Bara ba yua ra Trufinus Efesus wina waitnika kan ba apastil Pâl wal balan kan Efesus wina. Efesus wina Pâl wal balan kan Jerusalem kat, bara tempel ra Pâl sika witin wal diman ai panika kan, bara wal diman dakni nani walakira, ai uplika nani walakira. Bara bara diman bara apastil Pâl ra alki kaisa wisa naha waitnika bara naha nani uplika, naha Trufinuska bara sin kaikan na Asia, Efesus wina balan Ju ka nisanka ba kaikan Trufinus ba, Efesus wina nisan wala Grik nisanka kan ba. Bara baku mika lika kaikan tempel ra sika Ju nisanka nani ba ai piska kum brikan, Jentail nisanka ba pis lupia kum ra yaban bara iwi kan. Dawan bila wala kaka ba wina walbia kan witin nani ba Dawan laka wal waras ba mita baku smalki. Naiwa serts ailal naha patka brisa. Serts kum ra mairin saurakira kum wabia kaka tawi pain kaikras. Waitna rum dadira kum wabia kaka baha waitnika yaka saura. Upla drogadicto kum wabia kaka ba waitnika wahmika ba lal saura. Dia mata prias watla ra dingkisa ba waitnika ba upla pain apia ba. Mairin umpira kum traus kum dimi prias watla ra wabia kaka kangbi sakaia priaska watla ba wina. Man ba ya prias watla wina mairin umpira kum traus kum dimi waka tawan baman kangbi sakaia. Saurka ba upla ikan, nina aisan. Saurka ba implikan, misbara, tuman, upla ikan, wan nina, wan kupia insait ba wina taksa. Naiwa upla ailal baha patka brisa. Ani waitnika kum naiwa yua ra saura kan kaikbia kaka, prias watla balbia kaka, brin daukras. Susan ailal bara sa. Upla kahwa kum mai priaska watla ra balbia kaka, pain sin alki naksa munras, ayun ba warbi yabal laya tuhbi naksa munisa. Ba sa sertska ba Dawan pain kaikras. Wan Dawan pain wan kaikras. Naha nani uplika lukan, Ju nisanka nani apia nani kan ba, Grik nisanka nani kan ba, witin nani mapara diara kum taski baku kaiki kan. Kuna witin nani ba ya sa upla wala ra ayun ba yukbi wiaia ai mihta kulkaia. Wan uplika wan takiara saurakira kulkaia apia sa yawan. Yawan saurakira kan pri wan sakan baku baha nani ba sin Jisas talia ba wal pri takaia nitka bara brisa. Kuna wan uplika wala ra yawan ba wih saura wibiara. Man ba ya, yang ba ya. Wan uplika kum prias ra balka prias watla bila wina kangbi sakaia. Jisas bila wisa yang ra aul uplika ba maiwan wina kangbi sakras. Naha mairka prias watla ra diman na mihta sika naha priaska watla na sauhkan na. Nisan wala nani wan tempelka ra diman na mihta naha priaska watla o tempelka na sika pat taski takan. Naiwa upla lilia baku aisisa, mairin kum traus dimi prias watla ra yubia alai ba, mairka aika prias watla kulkras. Ba mita prias watla ba tan holikira apia takan. Latwankira nani, lâ wal wapisa yu nisanka nani kata ba baku. Kuna Gâd bila wisa yang ra bal, yang ris maikam. Yang ra aul uplika ba maiwan wina kangbi sakras. Mairin pain kaia sip sa, waitna pain kaia sip sa, traus kum kwal balaia sip sa, traus yari wal balaia sip sa, upla saurakira balaia sip sa, kuna witin ai mawan wina kangbi sakras. Saurka ba ra pliksa, kan saurka ba rawaia nit sa. Saurka ba rawaia nit sa. Kuna yawan painkira plikbia kaka, pain ailal apu sa, saura kau ailal sa. Bara baha nani sut ba saura kulki swibia kaka, ya baha nani ra yabal marikbia ki, yawan bui kangbi sakbia kaka? Kaisa latwan kaikaia, taha sapaia, bara Gâd yabalka ra ai mangkaia yaka. Gâd laka kum yawan ra wankan ba, latwan kaikaia wan Dawan Jisas Kraist ba sika Gâd laka sa. Wan Dawan Jisas Kraist ba sika Gâd bui mandamiento kum upla nani ra yaban, yang luhpia ra ya latwan kaikma kasak lukma kaka, yang ra balma win. Ba mita Jisas bila wisa yang sika yabal, kasakka tanka rayaka ba sin. Upla wala apu sa Aisa ra waia, yang ra bak. Wel ban kaka wan Dawan Jisas bak man, upla ba heven ra waia sa. Bara alkan bara tawan aiska ba buan upla nani sin plapi asla aidruban. Bara witin nani pal ba alki bri tempel wina raskan. Bara dur nani mahka prakan, witin nani witin ba ikaia muni kan bara suldawa kyaptinka tara ba sturi walan Jerusalem aiska tani sturban kan ba. Witin nani mahka suldau nani ai kyaptinka nani sin brisi mayara plapi witin nani ra balan. Ba witin nani kyaptin tara ba suldau nani ba sin kaikan witin nani pal ra pruki kan ba mahka swin. Bara kyaptin tara ba lamara balan witin ba alki bri bara win, silak walni priskaia. Bara witin nani makabi walan witin nani ba yamna sa, dia sin daukan. Bara upla ailal kan ba tila kumi witin ra kumi winan, wala kli diara wala aisi kan bara kyaptin ba bila bin tara mita sip walras kan. Sturi kasak walras kan witin ai bila win, witin ba kwartel ra brihwaia. Witin step nani ra balan bara ban kan suldau nani witin ba twilkaia munan, kwara tara pali witin ra taibi kan. Upla banghwi ba kwara tara witin nina ra wan bamna ai pura wini wisa witin ba bri saks. Bara pal ra alkan prias watla tempel ba wina saki raskan, prakara o tawara alki raskan, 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 dur nani ba praki, bara latara saki, witin nani ba walpa ni sabi kaikan. Naha waitnika suldau tara kumi bara kan, baha yua ra sika Jerusalem kontrika aiska ba Roma bui ai mina munuhntara brikan, bara Roma bui kontrol muni kan, suldau nani ba sin Roma bui blikan wi kan. Roma sika kapital kan baha yua ra del mundo. Tasba aiskara Roma ba lalka kan, dos siglos pitka luan, 200 años pitka luan Roma ba king aimangkan. Mani nani ailal Roma ba king tara ai mihtara brikan. Naha tawanka tara ba ai mihtara brikan, baha nani kontrika aiska ba bara Roma ba bui kontrol munkan, bara naha nani uplika suldau nani ba sin Roma uplika atia kan, nisan wala kan, Hibru bila walras kan. Bara naha suldau ba kyaptinka tara ba walan ai bila kat aisara, kuna dia aisi kan ba witin tanka brin, bin nani tara taki kan tanka brin, bara suldau nani ra dakni tara aikuki brihki plapan, binka ba dia trabil sa sapa kaikaia kan. Suldau ba ai bisniska sa trabil nani bara taim witin nani ba laka ba wapni daukaia. Bara witin nani wan taim pal ra sika alki raski kan. Bara pal sin witin nani kakaira apia kan, ya waitnika sa. Raski saki mahka ikaia kan taim, suldau nani wan taim pruki kan ba mahka swin, pal ra kasak prukan, pal ra kasak pali prukan. Bara suldau yakan kaiksi mahka swin, bara suldau nani wihki alkan waitna bara pal ra alki kaisa silak ra brihwaia, naha waitnika dia laka luan. Makabi walan dia dukiara man nani naha waitna ra prukisma, dia daukan, dia tawan, dia implikan. Win wala turi wala, wala turi wala aisi kan, bin uba kan, upla ailal kan, upla satka sut, wahma tiara almuk tuktan mairin bara kan. Bara pal ra waitna nani bara makabi walan taim turi sat baman aisi kan, bara Josep watla ra brihwan, bara laka daukaia kan. Bara yawan kaikbia yu wala ra, apastil Pâl, versículo 37 ra wan smalkbia, capítulo 22 wina kau wan smalki wabia, naiwa capítulo 21, versículo 37 kat takaskisa. Bara Pâl ba witin nani pal ra alki brisi rau sauhkaia lukan, sakuna Dawan ba waitna kupia ra aisan ai albaia ba swaki sakbia. Bara naha uplika ba alki, Pâl ba Cesarea ra blikan auya silak ra mangkaia, kli ba wina blika waisa Roma ra bara kaia. Apastil Pâl ba wan Dawan Jisas Kraist dukiara pat nani wauhwan. Jerusalem uplika ba sturi yamni ba ai waihla kaikan, walan daukras takan, misbara kaikan, las baha sturi yamni twilki waitnika nani ra rau sauhkan, ikaia sin lukan. Yawan ba dukiara yu wala kau aisi kaikbia. Wan insaitka kat sari tara sa, Sturi yamni ba upla walan daukras taim, yawan 12 grup lika ba wira kum wan munsa, sari kum wan kupiara dimsa, upla ba sturi yamni dukiara aisaram taim wan walras, wan swira paski taim. Purkara apastil Pâl ra saura muni kan ba baku wan munbia kaka, nahki kabia yawan nani napakan nani? Upla ailal naiwa sturi yamni ba misbara kaikisa, kuna yawan nani aitani sa Dawan dukiara pruaia. Wan Dawan yawan dukiara pruan baku, yawan sin kaisa Jisas dukiara pruaia. Dawan yawan nani tingki mai wisna. Naiwa tutni man bilam hulikira wan smalkram. Naha bila hulikira ba yarka, ya nani kumi bani wal kabia Jisas nina ra. Amen.